Исмата калас пулсассӑн, вӑл уйрӑлса тӑрать, паллах, сӑн-питрен. Чӗлхинчен, хӑйӗн чӗлхинчен, вӑл, паллах, хӑйӗн тӑван чӗлхине манман, таджик терӗмӗр ӗнтӗ. Ыттипе вӑл, чунӗпе пирӗшкалах. Вӑл ҫав тери кӑмӑллӑ ҫын. Таджик ҫынни Исмат Хакеров Етӗрнери Тукас ялӗнче 2004-мӗш ҫултанпа пурӑнать. Чӑваш Ене мӗнле майпа лекнӗ вӑл? Туслӑх йывӑҫӗ ярӑмри черетлӗ кӑларӑм таджиксем пирки пулӗ. Вӑл пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 19 сехетре эфира тухӗ.